penanganan cuci besar di Petamburan. Yes, ini dia. Sama teknisnya disembunyiin semua guys caranya, jadi nggak boleh ada yang rekaman. Ya, ini pinggirinnya, kulkasnya balik ya. Pinggirin kulkasnya balik. Apa ini? Hah? Baterai kayak apa? Emang jelas kayak gini. Iki gak sampe suwe di sama tuh. Gosok lah, nyopot dikit lah. Nyopot ini dulu. Nah iya ini mas. Ya ini disobek, seret. Ini baru keluar. Ini baru pulang pembuangannya keluar. Mas modul-modulnya yang kena air. Baru keluar sogrok.